Dengke simudurudur, dengke na mokmok. Ia, tor bajala ma tuson, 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 tuson. Tu joloan on udur ma hamu tu toruan dohot tu toruan, sada rohamuna na hela dohot boru na laho mandalani keluargamuna on. Songon i ma, Amang. Jadi sotik nai di borungku dohot helangku, dison ro do hami tangkas i ma di siala ni ulaonta. Ia, tu meja ni tulangta dope, tuson. Nunga nangkin di jolo hamu parpadanan, tapahinsa otik, tapahinsa. Marhitehite naposo ni Tuhan sebagai joro i, ro do hami pasahathon dengke. Tu pargonsi unang lupa da. Sipanganon tu pargonsi. Di pintapinta nami, di tangiang nami, marhitehite dengke on, dengke sahat dengke tio. Asa anggiat ma sahat ma na uli, sahat ma na denggan di tongatonga ni keluargamuna da inang ate. Dok songon i helangku, dison dengke on parhitean nami do on. Asa anggiat ma di tangiang ni saluhutna hulahula, ampe ma i di abaramuna, sahat ma i di simanjujungmuna. Dung ditumpak hamu dengke on annon, sahat ma na uli, sahat ma na denggan di tongatonga ni parsaripeonmuna. Asa anggiat ma tutu, songon nidok ni natuatua ma dohot nami, bagot na marhalto, dolok na rumoloan. Tung songon on pe dengke on na boi tapasahat hami, godang ma pinasuna da inang ate. Horas jala gabe. Boa baras monitor. Ia, indahan puti hurang dope. Tuson, tu jolo on. Horas. Nasi putih, nasi putih. Nasi putih. Horas ma borungku, saur matua, horas. Adong 20 piring nai. Nasi putih, nasi putih. Pola be. Jalang ma, pajalang ma. Jalang ma. Pos do roha nami. Ise ma mangkatahon, Abang? I do? Mama. Jadi, dison bere, ro do hami. Apala tulangmu. Ia, ingkon na dope, tu na di meja, tu na di jolo on. Pasahathon, asa hobas ma hita. Tapahinsa otik. Ari na uli di bulan na denggan on, di taon parsaktian on. Asa tung dengke sahat on, angka sahat ma di angka na uli na denggan di parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Jala dengke ro ma. Air minum, air minum tu son jo. Dengke tio. Di hamuna boru nami dohot bere nami. Di horong ni hulahulanta. Parsubak tapatupa di tenda na di jolo ni gareja. Ia, i do. Tuat hamu tu toruan, dapoton ma di angka mual tio. Dung songon on pe na boi tarpatupa hami sian tulangmu. Tintin na tinopa inna golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia adong tapatupa di jolo ni tenda na di gareja. Manggohi pasupasuna. Asa tusi ma hita. Gabe ma jala horas. Jalang ma. Di hita dongan parhobas, ala adong do parsubak donganta, asa tapatupa ma di jolo ni gareja, na adong tenda na tapatupa disi. Asa disi nasida marsipanganon. Di hamuna boru nami. Tu son jo hamu sahalak jo. Jadi songon i ma di hamuna, di hamu pahompu bona tulang nami. Dison ro do hami ma di Raja i Panjaitan Silalahi. Dengke siup ma hujalo hami tu hamuna raja nami. Sahat ma pasupasumuna tu pahompumuna tu joloan on. Di siala ni i, dison hami do dengke tio, dengke mudur-udur. Asa tio ma nang angka pansarian di hamuna tu joloan ni ari on jala udut mangurhon anak dohot boru ma hamuna tu joloan ni ari on. Jadi nang songon i pe dohot aek sitiotio, sai tio ma nang angka pansarian di hamuna tu joloan ni ari. Di hamu boru nami, tu son jo hamu sada. Na niluluanmuna tu joloan ni ari on. Dapotmuna ma dipasaut Tuhanta i. Di siala ni i, songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Di hamuna tulang rorobot nami raja i sitio. Dengke siup ma hujalo hami raja nami, sahat ma pasupasumuna i tu pahompumuna on tu joloan on. Boha didok rohamuna raja nami? Mauliate tulang, mauliate tulang. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami marga Simanjuntak, hujalo hami do dengke siup sian bona tulang nami. Pir ma tondimuna, luju ma nang pangomoan di hamuna. Partingkian on pe hupasahat hami amangboru. Gabe raja nami, gabe raja nami. Di hamu boru nami, tu son jo hamuna sahalak jo. Tu son jo hamu sahalak. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan. Di hamuna parhobas nami, bereng hamu di angka horong ni hulahula, angka sipanganon. Di hamu bere nami, i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta pardenggan basa i, marhitehite naposona i. Di las ni rohamuna, di las ni rohanami di bagasan partingkian on, ro do hami mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Mangundurhon na uli ma on, mangundurhon na denggan tu joloan on. Tio ma mata ni mual tahuonmuna, jala lomak ma ampapaga salaongonmuna, jala sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon hata ni natuatua ma dohononnami: Asa sititi ma inna sihompa, golanggolang do pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami di hamu bere nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami Purba, hujalo hami do sian raja ni hulahula nami Marpaung Sonak Malela, ulu dengke mulak, hupasahat hami ma tu hamuna raja nami. Adia. Ea, mauliate ma di Tuhanta na mangalean ari na uli, ari na denggan di bagasan sadari on. Ro do hami sian tulang ni bapa marga Manullang. Ompung ma, ate. On ma mangkalashon na manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompu nami di son. Marpaung Sonak Malela. Uli las ma rohamuna. Pahompu ni baoa. Di tangiang nami sian ompungmu. Asa pasupasu na dijalomu sian tongatonga ni Tuhan i marhite naposona. Asa disahut Tuhanta ma i marhite Tondi Parbadia, Tondi Pangajar i tongatonga ni keluarga. Di tangiang nami asa hatop ma pahompungku di lilian. On ma ulu dengke mulak. Dos rohamu di na mulak, holongmu siganup ari. Asa dapot pasupasu sian Tuhanta parasi roha. Hupasahat hami son dengke na mokmok, dengke tio. Asa tio ma mual tahuon ni pahompungku tu joloan ni ari. Jala dengke sahat ma, sahat ma mauli bulung borungku dohot pahompungku dohot pahompungku baoa di son. Didok na matua hata na silupa na mandokkon. Asa uli tahu ni Ajibata, pinggiranna i marbungabunga. Tung songon on pe dengke sahat, dengke sitio tio na pinasahat ni ompungmu. Sai Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Tampubolon. Sibarani. Sibarani tu son. Sibarani tu son. Panggabean. Sibarani. Panggabean.